O, yie mbuo daaih taux ndau daaih loh. Yie mbuo i buo dauh baeqv juoz lorqc. Yie mbuo daaih taux ndau daaih loh. Yie mv maaih zinh mv baac yie a'nongc nyei lorqc, yie mienh hnangv oc. Mbuo maaiz nyei lorqc. Hnangv mba'ziex yietc norm hnangv nor maaic aqv. Yietc jaan 15000. 15000, yietc norm naaiv maaih liuz 6 jaan saah. Hnangv nor. Yietc zungv mienh nzengc oc. Ok. Hnangv gorngv yie longc nor, yie zuqc tengx mbuo longc fih ndongc oc. Yie longc faix nyei oc. Yie longc faix nyei, zuov dangh. Zuov dangh yie lorz faix nyei. Yie zuqc longc norm meih nyei nyei. Mbuo longc yietc nyungc niaa. Mv zeiz, yie longc norm meih nyei guaax domx, yie longc guaax wuom. Liuz meih nyei mv maaih nor, yie daaih longc guaax domx, ok. Bun yie longc guaax wuom. Hnangv naaiv nor bun duqv baengh nzengc aqv oc. Baeqv. Gu'maeqc. O, maaih caeng gu'maeqc, gu'maeqc nor lorqc. Mv im haac. Mv im, mv im wuov tangx faaux wuov, ninh nyungc jorm cong mbaeqc, mv maaih naaiv gomv nyungc im, ninh im maiv naaiv. Nyungc kuiz ninh im haac naaiv, youz gu'maeqc mv im. Naaiv yie mbuo ganh liouh nyim daaih. Ganh liouh nyim daaih oc. Mv zuangx caux ba'datc mv zeiz. Mbuo zuangx caux ba'datc im nyei. Baeqv mbuo zuangx caux ba'datc nor im nyei. Bun mbuo mv caux zuangx ba'datc hnangv. Mv zorpc nor mv im lorqc. Yie mbuo mv nyanc hingh ni. Yie mbuo nyanc hingh, yie mbuo caux mbuo gorngv waac nziaauc. Baeqv mbuo nongc baengh hnangv nongc i norm duqv. Gaux jaan duqv nyei lorqc, nongc gaux jaan mingh lorqc. Yie mbuo taux ndau lamh taux Sapa loh, yie mbuo maaiz guaa loh. Naaiv mienh oc, yiem naaiv Sapa mienh oc, Iu-Mienh. Sapa Iu-Mienh. Yie mbuo nyei. Yie mbuo buatc meih mbuo zorng jienv mienh naaic mv zeiz. Yie buatc mba'biei gorngv beu jienv naaic mienh mv zeiz. Zuqc zengv mienh lui-houx naaiv aengx gauh faaux nzueic deix orqc. Mbu'ziex? O, 15000. Mbu'ziex naaiv? 12000. M'deix 20. Bun ninh mbuo mv nzuic. Mv nzuic aqv. Meih nyei da'faix jiex daaih dongh mv norm naaiv, daaih maiv dorngx ginv. Maiv haih oc, ninh nyanc nzengc oc. Mua đều đi. Meih bun ninh mbuo dauh yie, yie haiz jaa wuov bun ninh mbuo. 24000. Norm hlo norm 200. Mv nongc aqv, nongc norm, nongc norm. Ndorm norm ni, ndorm norm mbu'ziex? Norm se 27.000. 20000. 20000 nor, nor se 27.000. Naaiv wuov, mbiev yie mbuo 700. Mbiev yie mbuo 700. Liuz aqv, dauh muoc meih duqv mbu'ziex hnyangx? Mv gaengh mborqv. Za'gengh zoux zuqc dorc baac. Mbiev yie mbuo baeqc cietv oc. Yie mbuo seix jienv mingh. The more better. Baeqc cietv. Baeqc cietv. Yie kaax aengx dauh dorc nyei 20 oc. Dauh dorc nyei 20. Aengx dauh. Dauh nziex ni. Haaix mbuo ziex? Yietc jaav 15 cin. 15 cin. 12 cin. 20. Duqv mbieqc. Nongc duqv mbieqc. Mbuo daaih daaih nyanc norm oc. Fun nyei oc, yiem cuotv gu'nyuoz cie nyei. Yie mbuo ndiev. Norm 5 cin nyei, yie mbuo daaih zuqc nongc biei norm aqv naaiv. Biei zorqv jorqv. Ov, jorm haic oc. Haih jorm haic oc. 20 oc. 20. Ok, baengh orn nyei oc. Caux mbuo gorngv waac hnangv niaa. Yie mbuo haiz mbuo gorngv yie mbuo nyei waac naaic, yie haiz fih hnangv haic. Wuov, bun fun mbuo tov nor mbuoqc maeng daaih yie mbuo gapv zunv orqc. Gapv zunv daaih kuh dorh deix. Wuov, zuqc dapv deix nyanc. Wuov daaih fun. Dapv zeiv. Zoux yietc norm dapv zeiv mbuo kuh dorh deix. Yie mv haih nongc. Yie mv haih nongc yie. Ok. Yie mbuo buangh jienv oc. Taux yie mbuo nzuonx maengx wuov mbuo, yie mbuo aengx njiec nziaauc. O, mv deix haaix nyungc nor? This one no good. We have to hold it. Okay. Okay. Later on is my. No, maybe inside is leaking inside. No, I don't want leaking here to make it dirty. Okay. You know what? Yeah. Let me put double, double, double the. Yeah, this one no mess up the car inside. Yeah, yeah, give me double. Yeah, yeah. Double. Okay. Maybe this is support, yeah. Yeah. A'hneiv nyei, buatc hnangv nor naaiv haiz, haiz kouv nyei. Haiz kouv. Haiz kouv zoux gong ndongc naaiv kouv naaiv. Mấy bác đây là từ đây đến đấy còn rất nhiều. Vâng. Ok. Ở đây lên trên kia còn nhiều lắm. Maaih camv mienh. Baaux, baaux nyei, baaux naaic mbuo mienh waac.